rigwi kaisa o Basaibari hatini hati panda. Pandao puila tei paithak jora pandano twi dul tongnai chini pandani twiphang, bono belai belai khe hambai. Tei pandao phaimanjak phaijak party IPFT Sara Tripura Rajya Committee ni Vice President borom gwnang Pradip Debbarma mohodoy, tei phaimanjak phaijak party IPFT Rajya Committee ni members borom gwnang Sanjit Debbarma mohodoy, tei phaimanjak phaijak party IPFT ni wngwi chini o noi hal hali Asrambari ni bwskang TTADC election chongmari ni candidate borom gwnang Monimoy Debbarma, tei o hatio phaimanjak phaijak joto ani ma babuni soman, ani takhuk bukhukni soman, ani sak chalani soman, tei jara kami amchaio tongwi o mic ni khorang khwnai tongnai ani takhuk tei bukhuk chwngno belai belai khe hambai yapharwi ang tini chini o nirbachonni prochar sobhani bisingtwi kok thaisa thainwi nariknai. Mapha tei takhuk bukhuk chwng, chwng tini sara Tripura rajyo bepio chwng tini nugwi tongo je chini rajnitini poristiti sei Tripura rajyo o chwng kwbangma rajnoitik dol khailai phaikha, khailai phaimani bisingo chwng nugo je IPFT no bade chini 19 dopha jonojati yakheba Tiprasani bagwi kok sanai tabuk se jora chwng nukya kho. Chwng srai srai sai mano, ei IPFT party simino Tiprasano mwthangnani bagwi, Tiprasani chini songkhaloguno kasunani bagwi, songkhalogu wng thangmano kasunani bagwi, minority microscopy wngwi thangmano kasunani bagwi, ei alada rajyo kwtal sani tini chwng lorai khlai phailaio. Chwng tini 2009 ni siming ya IPFT party chini Tiprasa dophani bagwi je songram khlai phaimani, tini chini o songramo chwng kwbangma agat begat mankha. Yakheba tini o IPFT ni andolon rukinani bagwi bibhinno chokranto khlaiwi kubuni rajnoitik dol phaimani nugo. Mapha tei takhuk bukhuk chwng, bishesh khlaiwi tabuk chwng sanani thangkha hwnkha khe, ei rajyoni tabuk je sorkar porichalona khaiwi tongnai, sei Bharatiya Janata Party tini chini Tiprasani bagwi kaham naimani nukya. Chwng tini 2018 Bidhan Sabha phaiwi borok bai jut khlai phaimani yagulo chwng tini chini andolon khlaiwi thangmani aro bibhinno bhabe kebengmani nukjakha mapha tei takhuk bukhuk chwng. Phiyaba borok kebengwi tong phano chini o andolon chwng tini mwthakya tabuk suk jora chalogwino thangwi tongo. Aboni bagwino chwng tabuk se bwskang TTADC election chwng tini sei chini rajniti political ni bisingtwi khlaiwi chini dophano mwthangnani bagwi chwng tini songram bo nongkhorlaijak. Chwng sanani thangkha hwnkha khe tini sei IPFT no rukinani bagwi sei rajnoitik dol 2021 o kaisa kwtal lasaiwi sei IPFT ni je thansa khlaiwi Tiprasa dophano mwthangnani bagwi je chobao nongkhormani abono arai palai khlaimani nukjakha. Chwng uansuknani nangnai sei Tiprasani bagwi kaham sabo, Tiprasano mwthangnani bagwi sabo kok sawi tong. Chwng abono ma uansuknai mapha tei takhuk bukhuk chwng. Chwng sai mano, sei 2021, tini 2026, 5 bochor ADC government chalokmani yagulo chini Tiprasa hamkraini bagwi mungsa samung khlaijakha. Chwng nugwi tongo, sei TTADC ni je 18, sorry, je 1984, je 1984, 23 tarik August je ADC ghosna khai rijakmani, tini sei ADC tabuk suk jora simana porjonto nirdaron khaijakya. Ei chini anti party rajnoitik dol kaisa ancholik dol, Tini 5 bochor purno khlai borok tini ADC government chalokha, chalokmani yagulo phano tini kunu kaisa simna porjonto nirdaron khaijakmani nukjakliya. Tele chwng borokno Tiprasani bagwi samung khaio hinwi saimanai. Abo wngkha kaisa rajnoitik chokranto. Je party IPFT tini separate state khlaiwi Tiprasani minority microscopy wngwi thangmano kasunani bagwi je andolon khlai tongmani, o andolono sarkar khlainani bagwi chokranto khlaimani nukjakha bongni bisingtwi. Ma pha tei takhuk bukhuk song, ang aboni bagwino sanani muchungo. Chwng jotto tabuk teisa sei 2018 ni hai khlaiwi jotto Tiprasa thansa khlaiwi chini andolono chwng jordar babe khlainani bagwi, chini chobano bwskango agugwi thangnani bagwi chwng jotto pal baksa khlaiwi chini bwskang 2024 ni je April mas ni 12 tarik chini TTAADC election, chwng tini Tiprasa, o Tipra hani bwsa, tini chama cha borok chawi, kanma kan borok kanwi, yago da borok twi sai songram khlainai IPFT party no kwbang vote bai vote riwi joy jukto khlainani bagwi joto takhuk tei bukhuk song ani ma babuni soman ani sak chalani somano kobokmung narigo. Chini o noi hal hali Asrambari candidate chini takhuk kusuk Monimoy Debbarma, bono oi da borok chini o vote kwbang riwi bipul vote bai joy jukto khlainani bagwi joto ma pha tei takhuk bukhuk songni thani koimung narigwi ani kok samani orono mwthakjakkha. Jotono phung kaham, jotono khulumbaikha. IPFT ayuk lokthung, chini Tiprasa dopha mwthangjak situn, hambai.